Ahakoa kāre a Hone Harawira i pōhiritia e John Key ki te tangihana o Nelson Mandela, kei te haere tonu ia, me te aha, mā te Whare Pāremata tonu tāna haere e utu. Kei runga waka rererangi te kaiārahi i te rōpū Mana i naia tonu nei ki Āwherika ki te Tonga, ā, hei tāna e kore e mū tōna reo mēnā rā ka hiahia ētahi kia whakapuakihia ake e ia ōna whakaaro tūturu. Me te aha, tērā pea ko te Rōpū Kāwanatanga o Aotearoa tērā ka rōrā i āna kupu kōrero mō rātou. Kei a Tina Wickliffe tā tātou pūrongo tuatahi. Kua tū te ihu o te Pirimia ki a Hone Harawira. And I only fly Air New Zealand when I can. Engari hei aha māna, nō te ata tonu nei i whakaae mai te Ratonga Whare Pāremata ki tana tono kia rere atu ki Āwherika ki te Tonga. Kia mōhio ai ia, kia mōhio ai tōna whānau, anei te aroha o tōna iwi kei roto o Aotearoa nei. Ngā iwi taketake, ngā iwi kirimangu pēnā i a ia. Ā, inā e haere ana a Harawira i runga i tōna mana kaiārahi, e kore e tuia tōna arero. Engari anō te ope kua whiriwhiria e John Key, katoa mai he tāne, kotahi tonu te kanohi Māori a Pita Sharples. Koia te māngai Māori o John Key, so e tika ana kia haere i roto i tērā rōpū hei reo mō te kāwanatanga. Engari hei tāna, i reira hoki ia i te wā o ngā porotēhi. Ao, mihi atu ki a ia mō tērā whakaaro. E ai ki a Sharples i mua i tana wehenga, ko ia hoki tētahi i pakanga i ngā tiriti hei whakahē ngā kaupapa tāmi i te kirimangu o Āwherika ki te Tonga. He taonga te wareware, e ai ki a Harawira. Mōhio ana au ko wai ngā tāngata i ngā hui, ki ngā tāngata i te pakanga. Mōhio ana au ki a ratou katoa. Must be kei tētahi atu wāhi a Pete i aua wā. Hei āpōpō haere atu ai te ope kāwana ki te hui whakamahara i a Mandela ki Johannesburg, kātahi ka hoki mai. Engari a Hone Harawira, kei te haere ia ki Kūnū rānō, ki te wāhi tipu, otirā te wāhi ka nehua te tipua. Tērā taku hihi. He aha te take kia haere mō te rā kotahi mēnā ka, ka tae atu koe ki taua wā tawhiti me noho mō te, mō te mutunga. Kāre e kore ka hoki katoa mai ngā kōrero mō tēnei haerenga āna ki te wā kāinga. Tina Wickliffe, Te Karere. Hoi anō rā, kei te tae atu ngā māngai o ngā rōpū ātete kaikiri puta noa i te ao ki Kunu mō te uhunga o Nelson Mandela. Kei te karo tonu tō tātou Pirimia a John Key i ngā pātai e pā ana ki ōna ake whakaaro ki te kaupapa kaikiri i tū ki Āwherika ki te Tonga. Otirā, i ngā wero tautapa anō hoki e kī ana, kātahi te rōpū whakaparahako ko tēnei e haere atu nei i tōna taha hei kanohi mō tātou o Aotearoa. Anei rā a Peata Melbourne. Te tikana ko te huihuinga nui mō nā kaiārahi o te ao ka tatū ki te tangihanga o Madiba. Engari tērā te wero, kāhore i tika te tohu a te Pirimia i nā kanohi mō Aotearoa. He aha te take ōna tē tango i tētahi tangata kiri parauri pēnei i a Lomu, tētahi tangata pēnei i a Richards, tētahi o ngā rangatira o te Hāhi Mihingare. E tū whakahīhī ana te Pāti Āpitihana me tō rātou whakahē ina take whakamomotu iwi. We opposed teams going to South Africa that didn't have Maori representation. Kirk in 1973 banned a tour to South Africa. Muldoon in 81 sought one. You know, we're, we're happy with where we stand in respect of these issues. Ā, kai te noho manawanui tonu te hunga kāhore i tohua. I'm glad that I shook his hand and I'm glad I had dinner with him. Ki te titiro, he maha te huna tōtika ki te haere ki te taha o te 70 o nā kaiārahi o te ao. Mā te aha ki tērā, i tohua ko te Pirimia o mua a Jim Bolger me tā Don McKinnon mai te kāwana o Muldoon, te tangata i tino totohe me tākaro tonu a Aotearoa ki Āwherika ki te Tonga ahakoa te aha. Tāpiri atu ko David Cunliffe me Pita Sharples. I think there's a convenient recreation in the minds of Doctor Sharples. It's not to say he wasn't a significant cultural figure, but if you want to know who was really running the Māori protest line in 81, it was Hone Harawira. Ahakoa te hiahia kia kore he kanohi kotahi mai nā porotēhi e tau atu, ahakoa te kī a Pita Sharples koia he kanohi mō rātou, e kore e Hone Harawira mō te noho ki te kāinga. Te āhua nei ko Hone Harawira anō ka tū mō Hone Harawira me wana kaupapa. I, I sort of feel the way in which the group has been chosen reeks of political patronage on the part of the Prime Minister. I roto i nā rā e toru nei ka whai wā te Pirimia me tana rōpū ki te tuku mihi ki a Mandela i Pretoria. Peata Melbourne, Te Karere.